Reconocer la divinidad en el otro es un tema del alma. No es sencillo. Para mí no lo fue, para mí no lo es, pero algunas veces le permito a mi alma que sea y que se exprese. No importa qué te estén diciendo, qué te estén haciendo. Mira al otro fijamente y no importa qué estés sintiendo, esa rabia, esa decepción, ese desamor. Permite a tu alma que reconozca en el otro la divinidad y las cosas cambian.